מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף כ עמוד א'. לאמיר נעמען דף יט עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות. אמר רב מרי, זאגט אונז רב מרי, שמע מינה, חולין שנעשו על טהרת הקודש, כקודש דמי. כדי אביסל בעסער צו פארשטיין וואס רב מרי זאגט אונז, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. ווי מיר ווייסן ווען ס'קומט צו טומאה מיט טהרה, איז דא levels אין דעם. ווען א מענטש האט חולין, חולין קען נישט אראפפאלן מער ווי א שני לטומאה. אז איך האב תרומה, די תרומה האט א שטיקל קדושה אויף זיך, אסאך מער ווי חולין, אויב אזוי attract דאס מער טומאה, און פאר דעם זאלסטו וויסן קען עס אראפפאלן צו א שלישי. קודש פלייש, נאך א העכערע קדושה, קען דאס אראפפאלן ביז צו א רביעי. יעצט נארמאל א מענטש האט ביי זיך אינדערהיים, חולין, כ'ווייס, ברויט, עפלעך, פרוכט, וואס זאל נאר זיין, גייט אים נישט אן, זאל עס זיין טמא, וועם שטערט עס? עס איך עס בטומאה, עס איז נישטא קיין שום איסור דאס צו עסן בטומאה, און בעצם וואלט ער נישט געדארפט מקפיד זיין. איז דא מענטשן וואס זענען פרושים, און זיי זאגן ניין, מיר ווייסן טאקע אז חולין קען איך אויכעט עסן בטומאה, אבער איך וויל עס עסן בטהרה. דאס הייסט כ'וועל אכטונג געבן לאמיר זאגן מיין עפל זאל קיינמאל נישט אראפפאלן זאל נישט ווערן טמא, און ביז צו א שני לטומאה וועל איך מקפיד זיין. אבער די מינוט וואס א שני רירט אן דעם עפל, די עפל קען איך anyway נישט אראפפאלן צו א שלישי, איז דארטן גייט מיר שוין נישט אן. שפעטער האסטו אבער די כהן, די כהן וואס ער איז תרומה, ער דארף מער אכטונג געבן, א שני פאר אים קען מאכן זאכן שלישי, איז פאר זיין תרומה מוז ער אכטונג געבן. דער מענטש וואס גייט עסן קודש פלייש, דארף אכטונג געבן נאך מער ביז צו א רביעי. און אויף דעם זאגט אונז די גמרא אזוי, קומט רב מרי און רב מרי זאגט א מורא'דיגע חידוש. איך ווייס ס'איז דא די מדריגה פון א פרוש, ער גיבט אכטונג אויף זיינע זאכן זאלן נישט ווערן טמא. פיין געוואלדיג, איז ביז שני געבט ער אכטונג, פון דארט און ווייטער גייט אים שוין נישט אן. זאגט רב מרי, קומט א מענטש און ער זאגט, איך וועל עסן מיין חולין על טהרת הקודש, כאילו מיין חולין וואלט געווען א קרבן, כאילו עס וואלט געווען א שלמים, א חטאת, א אשם, איך וועל מקפיד זיין אויף מדריגה ביז צו א רביעי לטומאה. אין אנדערע ווערטער, אפילו לאמיר זאגן איך האב תרומה וואס איז א שלישי, גייט אנרירן מיין חולין עפל, זאלסטו וויסן מיין חולין עפל גייט ווערן א רביעי. און אויף דעם זאגט רב מרי זאלסטו וויסן, דער מענטש וואס נעמט אויף זיך אזא סארט חומרא, און ער טוט עס ווייל ביי זיך אינדערהיים וויל ער מקפיד זיין, מענטשן זאלן אכטונג געבן, דאס איז קודש פלייש, דאס איז חולין פלייש, אלעס איז איינס, אויף אלעס גייט מען אכטונג געבן. זאגט רב מרי זאלסטו וויסן, ס'כאפט זיך אן זיינע ווערטער, טאקע ער דארף אכטונג געבן ווייל אלע זיינע זאכן וועלן ווערן טמא אפילו ביז צו א רביעי. איי מ'רעדט דא פון א פשוט'ע חולין עפל, וואס נארמאל קען עס נישט פאלן מער צו א שני, ביסט גערעכט. אבער וויבאלד דו האסט דיך אונטערגענומען, דו נעמסט זיך דא אונטער אז אלעס אין דיין שטוב איז על טהרת הקודש, זאלסטו וויסן, קען דאס ווערן טמא ביז א רביעי. און דא זאגט אונז רב מרי, שמע מינה, פון אונזערע משנה קען איך דאס אויסלערנען, אז חולין שנעשו על טהרת הקודש, כקודש דמי. און אויף דעם קלערט די גמרא ממאי? לאמיר הערן, ווי האסטו דאס געזען אין די משנה? און אויף דעם זאגט די גמרא, אפשר וועסטו מיר זאגן, מדלא קתני בהו מעלה. די משנה דערמאנט אונז, א מענטש וואס האלט זיין קדושה, די פרוש, אז חולין גיבט אכטונג צו עסן בטהרה, דער מענטש וואס איז א מדריגה העכער די כהן קען זיך נישט פארלאזן אויף יענעם. אזוי אויך דער וואס עסט קודש קען זיך נישט פארלאזן אויפן כהן וואס עסט תרומה. אזוי אויך דער וואס האנדלט מיטן חטאת קען זיך נישט פארלאזן אויף דער וואס האנדלט מיט קודש. דאס הייסט יעדע מדריגה איז א מדריגה פאר זיך אליינס, און פאר דעם די העכערע קען זיך נישט פארלאזן אויפן נידריגע. יעצט די משנה זאגט אונז, דער וואס גיבט אכטונג אויף חולין, דאס הייסט דער פרוש, זיין פרישה העלפט נישט פאר דער וואס גייט עסן תרומה. לכאורה אויב ס'איז דא דא נאך א מדריגה, ס'איז דא א נייע מדריגה חולין על טהרת הקודש, וואלט די משנה מיר געדארפט זאגן אזוי, דער וואס עסט חולין בטהרה, העלפט נישט פאר דער וואס עסט חולין על טהרת הקודש. דער וואס עסט חולין על טהרת הקודש, העלפט נישט פאר דער וואס עסט תרומה בקודש. ווייל חולין על טהרת הקודש איז עפעס א נייע category. נאר די משנה זאגט מיר דאס נישט. די משנה זאגט מיר פשוט, חולין, דאס איז איין מדריגה, די נעקסטע מדריגה ארויף איז תרומה. קא משמע לן ווייל די משנה האט פארשטאנען, חולין על טהרת הקודש איז נישט קיין עקסטער category, דאס איז טאקע קודש. און אויב אזוי איך האב דיר שוין געזאגט וואס טהרת הקודש די הלכות זענען. איז די פאקט וואס די משנה ברענגט מיר נישט נאך אזא פאל, איז דאך ראיה די משנה האט פארשטאנען, ס'איז נישט דא דא קיין פיפטע פאל, ס'איז נישט דא אזא מציאות ווי חולין על טהרת הקודש, נאר וואס דאס איז אלעס א חלק פון קודש, און פאר דעם זאגט מיר די משנה, די מענטש וואס איז מקפיד אויף חולין, העלפט דאס נישט פאר דער וואס איז מקפיד אויף תרומה, דער וואס איז מקפיד אויף תרומה, העלפט עס נישט פאר קודש, דער וואס איז מקפיד אויף קודש, העלפט עס נישט פאר חטאת. נאר אויף דעם קלערט די גמרא, לכאו' איז דאס אביסל א שוואכערע ראיה. זאגט די גמרא אזוי, ודילמא האי דלא קתני בהו מעלה, אפשר די סיבה פארוואס די משנה ברענגט נישט נאך א category, זאלסטו וויסן חולין על טהרת הקודש, איז פשוט, אדער ווייל דאי דמי לתרומה הא תני תרומה. ווער זאגט ס'איז א עקסטערע קעטעגארי? ס'איז נישט אזוי הויך ווי קודש, ס'איז אפשר טאקע אזוי הויך ווי תרומה. אדער ואי דמי לחולין, אפשר גאר דאס גארנישט, דאס הייסט ס'איז אזוי ווי חולין, און הא תני חולין, ס'שטייט דאך וואס טוט זיך מיט די מדריגה פון טומאה. דאס הייסט ווער זאגט דיר אז די פאקט וואס די משנה דערמאנט נישט נאך אזא פאל, מיינט עס די משנה האט פארשטאנען ס'איז א חלק פונעם העכסטן, דאס הייסט פון קודש? אפשר נישט. אפשר איז א חלק פון חולין. די פרוש מיט דעם נישטא קיין שום חילוק. אפשר טאקע גייט עס אויף איין מדריגה אריין צו תרומה, אבער צוצוגלייכן דאס צו קודש ווער זאגט וואס איז דיין ראיה? און נאך מער ווי דאס, כ'וועל דיר זאגן זאלסטו וויסן, דתנן אונז האבן באמת געלערנט אין א משנה, וואס איך זעה דאס איז א מחלוקת, ווען א מענטש נעמט זיך דאס אונטער צו וואס גלייך איך עס צו? ווייל די משנה זאגט אונז, חולין שנעשו על טהרת הקודש, הרי הן כחולין. די שיטה האלט זאלסטו וויסן, תנא קמא זאגט, אה? דו האסט דיך אונטערגענומען על טהרת הקודש? זייער שיין אבער ס'איז גארנישט, ס'איז אזוי ווי די נארמאלע פרוש, ווייניגער ווי א שני קען עס נישט אראפפאלן. רבי אלעזר בר צדוק אומר, הרי הן כתרומה, פיין אזוי ווי א שלישי קען עס ווערן, אבער נישט אזוי ווי קודש. און פון דעם וויל איך דיר זאגן אז דו ברענגסט מיר א ראיה פון די משנה, עפעס א זאך וואס שטייט נישט אין די משנה, איז דאס נאכנישט קיין ראיה, די מענטש וואס נעמט זיך אונטער חולין על טהרת הקודש, wow דאס גייט ארויף צו די מדריגה פון קודש. נאר וואס, זאגט די גמרא ווייסטו וואס, רב מאיר האט עפעס אנדערש געמיינט. אלא מסיפא, פון די סיפא פון די משנה דארט זעה איך עס יא. ווייל די סיפא פון די משנה דערציילט אונז אזוי, יוסי בן יועזר וואס ער איז דאך געווען די נשיא, איז היה חסיד שבכהונה, חוץ דעם וואס איז געווען די גרעסטע פון כלל ישראל געווען די נשיא, האט מען אים אנגערופן די חסיד שבכהונה, והיתה מטפחתו מדרס לקודש, און זיין האנטוך כלפי דער וואס גיט אכטונג אויף קודש, עט עס גארנישט העלפן, ס'איז טמא כלפי אים. ער האט נאר אכטונג געגעבן אויפן מדריגה פון תרומה, אויף קודש נישט, איז פארדעם ווייטער, איין מדריגה ארויף וועט נישט העלפן. איי די גדול בישראל, ער איז די נשיא, זייער שיין און וואויל אבער ס'העלפט גארנישט. יוחנן מגודגדא, דא איז די ראיה פון אונז, יוחנן מגודגדא וואס ער איז געווען א לוי, היה אוכל טהרת הקודש כל ימיו, האט געגעסן זיין חולין על טהרת הקודש, והיתה מטפחתו מדרס לחטאת. און פאר אים, זאלסטו וויסן, זיין האנטוך איז געווען מדרס, כאילו אז מען דארף מורא האבן אפשר א פרוי נידה, זי האט עס אנגערירט, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס טמא, נאר פאר דעם מענטש וואס גיבט אכטונג אויף חטאת. אין אנדערע ווערטער, יוחנן מגודגדא נעמט זיין חולין אויף א מדריגה פון קודש, און כלפי קודש איז ער טאקע okay, לחטאת פאר אים טויגט ער נישט. זעה איך דאך זייער קלאר לחטאת אין. לחטאת טאקע, אויף דעם האט עס נישט געהאלפן דארף איך טאקע אכטונג געבן, אבער לקודש לא. אבער לקודש, דא האט מען אנגענומען, אה דו געסט אכטונג אויף דיין חולין אזוי ווי קודש, איז געזונטהייט, דער כהן וואס געבט אכטונג אויך אויף קודש, הגם ער מאכט עס פאר קודש און ער מאכט עס פאר חולין, מאכט נישט אויס, ענק זענען אויף די זעלבע מדריגה. אלמא קסבר זעה איך פון דא אז די משנה האט געהאלטן, חולין שנעשו על טהרת הקודש כקודש דמי, ס'איז אלעס איין מדריגה, און פאר דעם זאלסטו וויסן דער מענטש וואס געבט אכטונג אויף זיין חולין על טהרת הקודש, איז דאס טאקע אזוי ווי דו ביסט אויף מדריגות פון קודש, זאלסטו וויסן א צווייטע א כהן וואס ער גיבט אכטונג, און באמת מוז נישט זיין א כהן, שלמים קען דאך אויך עסן א ישראל. דער וואס גיבט אכטונג אויף מדריגה פון קודש, אפילו ער האנדלט טאקע מיט קודש פלייש, וועגן דעם גיבט אכטונג, אבער דו וואס דו גיבסט אכטונג אויף חולין על טהרת הקודש, זאלסטו וויסן ענק זענען אלעס אויף די זעלבע מדריגה, און פון דעם זאלסטו וויסן דיין עסן, דיין פשוט'ע חולין עפל, אויף איינמאל קען ווערן א רביעי. איי עס איז חולין? יא, אבער דו האסט דיך אונטערגענומען על טהרת הקודש, באקומסטו יעצט די מדריגה, און פון דעם זאלסטו וויסן אלע דיינע זאכן קענען ווערן טמא ביז א מדריגה פון א רביעי. זאגט די גמרא יעצט ווייטער, לאמיר דיר דא געבן דריי דינים. אמר רבי יונתן בן אלעזר, רבי יונתן בן אלעזר געבט אונז א דין און זאגט אונז אזוי, נפלה מפרתו הימנו. מפרתו איז געווען אזא שאל וואס מען לייגט איבער די קאפ, צו מען לייגט עס העכער די אקסלן, עפעס אזא קלייד וואס מען האט מענטשן האבן געהאט אין יענע טעג, ס'איז אים אראפגעפאלן אויף די ערד. ואמר לחבירו, זאגט ער צו זיין חבר, תנה לי, איך קען דיך בעטן, קענסט עס אויפהייבן פאר מיר? ונתנה לו, יא, און ער געבט עס אים איבער. זאלסטו וויסן, זאגט רבי יונתן בן אלעזר, טמאה, דאס איז יעצט געווארן טמא. כ'וועל דארפן פארשטיין פארוואס דאס איז געווארן טמא. יעצט פארשטייסט דו אזא מושג ווי היסח הדעת. וואס הייסט אזוי? די אלע טומאות וואס מיר רעדן דאך דא, איז דאס דאך אלעס נאר טומאות דרבנן. דאס הייסט מדאורייתא ווייסט מען זייער קלאר וואס איז טמא וואס איז טהור און די זאך איז ארלעדיגט. נאר וואס זענען געקומען רבנן און געמאכט די אלע חומרות. יעצט זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, א חלק פון די חומרות איז היסח הדעת. דאס הייסט אז דו האסט געהאט היסח הדעת, לאמיר זאגן ביז יעצט האסטו מקפיד געווען אויף א חפץ, אויף איינמאל האסטו געהאט היסח הדעת אויף דעם, זאלסטו וויסן ווערט עס טמא. פארוואס? א גזירה דרבנן. דאס איז א חלק פון זייער תקנה. און פאר דעם זאגט ער יעצט זאלסטו וויסן, דער חבר וואס הייבט אויף פאר דיר דעם שאל, זאלסטו וויסן, ס'איז יעצט געווארן טמא. די גמרא גייט שפעטער אביסל בעסער מסביר זיין פארוואס, איז פארדעם לאמיר ווארטן אויפן סיבה פונקטליך אויף וואס, אבער באמת ווי ס'ארבעט איז מיטן געדאנק פון היסח הדעת. לאמיר ברענגען א צווייטע דין. אמר רבי יונתן בן עמרם, נתחלפו לו כלים של שבת בכלים של חול, ולבשן. א מענטש גייט צו צו זיין שאפע, וואס דארטן ער געבט דאך אלעס אכטונג זיינע קליידער גארנישט זאל נישט ווערן טמא, איז ווילאנג די קלייד זיצט אין זיין שאפע, אוודאי הייסט עס געהיטן דארטן, איז עס נישט קיין שום פראבלעם פון טומאה. יעצט גייט ער צו זיין שאפע, זיין כוונה איז ארויסצונעמען א וואכענדיגע קלייד. בטעות נעמט ער ארויס דארטן א שבת'דיגע קלייד, ער טוט עס אן, און ער געבט אכטונג, פארשטייט זיך איך בין א מענטש וואס געב אכטונג אויף מיינע טומאה מיט טומאה מיט טהרות, און ער געבט אוודאי אכטונג אויף דעם, ולבשן ער טוט עס אן, און שפעטער כאפט ער זיך איין מינוט, דאס, דאס איז נישט מיין וואכענדיגע רעקל, דאס איז נישט מיין וואכעדיגע, ס'איז א שבת'דיגע. איין מינוט, איך האב יעצט ארויסגענומען די פאלשע זאך. וואס די הלכה? זאגט מיר זאלסטו וויסן, נטמאו ס'איז געווארן טמא דיינע קליידער. איי גייט ארום און ער איז מקפיד? ניין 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 זאלסטו וויסן, דו האסט דיך מקפיד געווען אין דיין קאפ פאר דיינע וואכענדיגע קליידער, אויף איינמאל שטעלט זיך אויס דיין קלייד וואס דו האסט איז א שבת'דיגע קלייד, so דו האסט נישט אכטונג געגעבן אויף דעם, זאלסטו וויסן ווערט עס טמא. איי עס איז שרייען חי וקיים איך בין דאך נערגעץ נישט געווען איך האב דאך אכטונג געגעבן. יא, אבער דו האסט נישט געטראכט פון דעם קלייד. דו האסט געטראכט פון א צווייטע זאך. איז עס ווייטער גזירה דרבנן אזוי דו האסט יעצט פארשטאנען. זאלסטו וויסן דו האסט נישט אכטונג געגעבן אויף דעם קלייד, דו האסט אכטונג געגעבן אויף א צווייטע זאך, די צווייטע זאך האסטו נישט געהאט ביי דיך. פאר דעם זאלסטו וויסן, דיין טעות קאסט דיך יעצט אז דיין קלייד איז געווארן טמא. א דריטע דין, אמר רבי אלעזר בר צדוק, מעשה בשתי נשים חברות, צוויי פרויען וואס זענען געווען א אשת חבר, דאס הייסט מיר ווייסן ביי די מענער דא א זאך ווי א חבר, א פרוש ער געבט אכטונג, און ווי אזוי הייסן די פרויען? חברות, אבער איך האב צוויי פרויען וואס זענען געווען חברות, ס'הייסט באלאנגט צו די משפחות וואס זיי האבן אכטונג געגעבן אויף זייער חולין זאל אלעס זיין בטהרה. יעצט וואס געשען איז, שנתחלפו להן כליהן בבית המרחץ, נאכן זיך וואשן, זיי האבן זיך בטעות אויסגעמישט די קליידער, און קיינער כאפט נישט דערפון, און מען גייט אדורך אביסל צייט ביי מען כאפט, איין מינוט, דאס איז נישט מיינס, זי כאפט נישט מיינס, יעדער כאפט זיך דא עס שטייט מיר יענעמס קליידער. יעצט איז בא מעשה לפני רבי עקיבא, געקומען פאר רבי עקיבא און געפרעגט וואס איז די הלכה יעצט מיט די קליידער? האט ער געזאגט וטמאן, זאלסטו וויסן זענען טמא. לכאורה דעם זעלבן געדאנק נאכאמאל, איך ווייס איך בין ארומגעגאנגען מיט מיין קלייד און איך האב אכטונג געגעבן, שכוח, אבער וועמענס קלייד האב איך אכטונג געגעבן? אויף מיינס? וואס האב איך געטראגן יענעמס? אה, דו האסט געמאכט א טעות. טעות מיינט אז דיינע קליידער זענען נישט געהיטן, דיין שמירה איז נישט געווען קיין שמירה און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס טמא. דאס הייסט פון אויבן אויף קומט יעצט אויס א אינטערעסאנטע חילוק, אינטערעסאנטע דין בעסער געזאגט. פון די לעצטע צוויי זאכן האבן מיר געלערנט אזוי, דער מענטש וואס גיבט אכטונג אבער האט געמאכט א טעות, דיין טעות זאלסטו וויסן מיינט דו האסט נישט געהאט קיין שמירה אויף די זאך וואס דו האסט יעצט. אה איך בין ארום געגאנגען איך האב אכטונג געגעבן, איך ווייס, אבער דו האסט אכטונג געגעבן פאר א צווייטע זאך, אין דיין קאפ האסטו געארבעט אויף א צווייטע זאך, למעשה וואס דו האסט אן איז נישט דאס וואס דו האסט געמיינט, פארדעם זאלסטו וויסן דאס טמא. לכאורה אזוי קומט אויס פון די ביידע מעשות. מתקיף לה רב אושעיא, קומט יעצט רב אושעיא און ער שטעלט זיך אויף די קאנצעפט וואס מ'האט יעצט געזאגט, פרעגט ער אזוי, אלא מעתה, לאמיר פארשטיין א מינוט, לפי דיך קומט אויס אזוי, הושיט ידו לסל ליטול פת חיטין, א מענטש שטרעקט אויס זיין האנט, ער וויל ארויסנעמען א ברויט וואס איז געמאכט געווארן פון חיטין, פון ווייץ, ועלתה בידו פת שעורין, למעשה קומט ארויס א פת שעורין, יעצט ער האלט עס אין די האנט, ער געמיינט כ'האב פת חיטין, א מינוט שפעטער כאפט ער אוי וויי, דאס איז פת שעורין. יעצט איין מינוט, איך ווייס איך האב מקפיד געווען אויף דעם, איך ווייס איך האב אכטונג געגעבן ס'זאל נישט ווערן טמא, אבער איין מינוט, מיין מחשבה איז געווען אויף פת חיטין, למעשה האב איך געהאט פת שעורין. לפי וואס מ'האט יעצט געלערנט, די שמירה וואס איך האב דא געמאכט איז גארנישט ווערט, און פאר דעם לכאורה, פרעג איך דיך הכי נמי דנטמאת, עסטו מיר אויך זאגן יעצט, אה, אה, דער ברויט איז געווארן טמא, דו האסט אינזין געהאט חיטין, דאס איז שעורין, ס'איז טמא. אזוי וועסטו מיר זאגן? וכי תימא וועסטו מיר טענה'ן, יא, הכי נמי, יא, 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 אזוי איז עס טאקע. פרעג איך דיר אזוי, והא תניא אונז האבן געלערנט אזוי, המשמר את החבית בחזקה של יין, א מענטש האט ביי זיך אינדערהיים א גרויסע פאס, און אין זיין קאפ ווייסט ער, אה, א פאס, וואס ליגט אין א פאס? וויין. so ער געבט אכטונג זאל נישט ווערן טמא. למעשה ונמצאת של שמן, למעשה האט זיך ארויסגעשטעלט, ער האט דא געהאט א טעות, דער פאס נעמעס ניין איז א פאס פון אויל. איז די הלכה איז טהורה מלטמא, ס'איז טהור, ס'איז פיין, ס'קען נישט ווייטער מטמא זיין, אלעס איז okay. פרעגט די גמרא, זעה איך דאך זייער קלאר, דער מענטש איז א שמירה געווען, אין זין האט ער געהאט וויין, למעשה איז געווען אויל. ער זאגט יא, ס'איז טהור, ס'איז אלעס פיין, ער האט דאך אכטונג געגעבן. זעה איך דאך דא פונקט פונקט פארקערט וואס מ'האט דא געזאגט ביז אהער. ביז יעצט האבן מיר געזאגט, קוק לפי דיין קאפ, אז דו האסט ריכטיג געטראכט, האסט ריכטיג אכטונג געגעבן אויפן ריכטיגע זאך, לאמיר זאגן די בגדי שבת מיט בגדי חול, דו האסט געוואוסט דו האסט אן בגדי שבת און דו האסט געטראכט פון בגדי שבת, פערפעקט. אז דו האסט געטראכט דא אז דו האסט וואכן קליידער אן, און למעשה דאס בגדי שבת, אה די שמירה איז גארנישט ווערט. אבער דא זע איך פונקט פארקערט, מיין פאס וואס איך האב געמיינט איז וויין, למעשה איז געווען oil, זאגסטו מיר ס'איז פיין. איז דאס נישט קיין סתירה צו וואס מ'האט יעצט געזאגט? נאר די גמרא פרעגט צוריק, פרעגט מיר איין מינוט, ולטעמיך, איך הער דיין טענה, אבער לאמיר טיף צוריק פרעגן, אימא סיפא, דו האסט נישט געענדיגט די גאנצע הלכה וואס איז מיט דעם פאס, אין די סיפא שטייט דארטן ואסורה מלאכול, עסן אבער פון דעם מעג איך נישט, דאס הייסט מען רעדט דא פון א פאס פון תרומה, ער האט געמיינט ס'איז וויין, ס'האט זיך אויסגעשטעלט ס'איז oil, זאלסטו וויסן אסורה מלאכול אז דו מעגסט עס נישט עסן. דאס הייסט פון איין זייט ס'איז טהור מלטמא, אבער דאך ס'איז אסור לאכול. פרעגט ער וואס הייסט אסור לאכול? איך האב געמיינט ס'איז אלעס okay. So וואס טוט זיך דא? זיי מיר מסביר בכלל לפי דיך ווי לערנסטו דאס? איז כדי צו פארשטיין די גמרא'ס תירוץ, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, לאמיר אריינברענגען א נייע דין וואס מ'האט נאכנישט דערמאנט ביז אהער. און לאמיר צוריק גיין צו אונזערע chart ווען ס'קומט צו טומאה מיט טהרה. מיר ווייסן אזוי, ס'דא א דין פון תרומה קען ווערן א שלישי. Perfect. חולין, א נאר ביז א שני. ביז יעצט האט מען פארשטאנען, א מענטש האט וואסער, א מענטש האט עסן, חולין פאלט אראפ ביז א שני, תרומה ביז א שלישי. די אמת'ן אריין איז, חכמים האבן געמאכט א גזירה, אז ווען ס'קומט צו משקין, משקין שפרינגט ארויף און ס'ווערט צוריק א ראשון. דאס הייסט, לאמיר זאגן א ראשון האט אנגערירט וואסער, צו א שני האט אנגערירט וואסער, די וואסער, אויב ס'קען ווערן טמא, ווערט עס נישט קיין שני, ס'ווערט נישט קיין שלישי, ס'שפרינגט ארויף און ס'גייט צו א ראשון צוריק. און פאר דעם קומט אויס, לאמיר זאגן, א ראשון האט אנגערירט דעם וואסער, אנשטאט זאל אראפפאלן צו א שני, ניין, ס'גייט ווערן א ראשון. די זעלבע זאך, לאמיר זאגן איך האב געהאט א פאס פון וויין, וואס איז געווען תרומה, יעצט תרומה קען פאלן ביז שלישי, איז געקומען א שני האט אנגערירט דעם פאס, אנשטאט זאל אראפפאלן צו שלישי, שפרינגט עס ארויף און ס'ווערט צו א ראשון. דאס איז א שפעציעלע דין ווען ס'קומט צו משקין. די איינציגסטע exception וואס איז דא צו די כלל, איז אויב א טבול יום האט אנגערירט תרומה. דאס הייסט אזוי, א טבול יום האט דאך א דין פון א שני. איז לכאורה ווען ער קומט צו צו תרומה און ער כאפט אן תרומה, וואלט עס געדארפט אראפפאלן צו א שלישי. כאפט ער אן לאמיר זאגן וואסער, וויין, oil פון תרומה, וואלט עס יעצט געדארפט ווערן א שלישי, אבער ס'שפרינגט ארויף צו א ראשון. און אויף דא איז דא א חידוש, זאלסט וויסן ווען א מענטש איז א טבול יום, און ער רירט אן משקה, פאלט עס טאקע אראפ צו א שלישי. דאס איז א שפעציעלע דין וואס חכמים האבן געזאגט, נאר ביי א טבול יום. נארמאל קען משקה נישט ווערן קיין שלישי, ס'שפרינגט ארויף ווערט א ראשון. ווען ער איז א טבול יום, דעמאלס ביי תרומה קען עס יא אראפפאלן צו א שלישי. און פאר דעם, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע שאלה. אונז האבן דא גע'פסק'נט זאלסטו וויסן, טהורה מלטמא, אבער אסורה לאכול. פרעגסט א מינוט וואס טוט זיך דא? איז אמר רבי ירמי', זאגט אונז רבי ירמי', באומר שמרתיה מדבר המטמא, דער מענטש זאגט, איך האב אכטונג געגעבן פון א זאך וואס זאל קענען מטמא זיין דעם פאס, אבער ולא מדבר הפוסלה. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. זאגט רבי ירמי' אזוי, מ'וועט אנקוקן די מעשה. דו האסט דא געהאט א פאס, וואס אין דיין קאפ האסטו געמיינט דאס איז וויין, למעשה האט זיך עס אויסגעשטעלט דאס איז oil אינעווייניג. יעצט לאמיר מאכן א חשבון, היות מ'רעדט דא פון תרומה, בעצם וואלט עס געקענט אראפפאלן ביז צו א שלישי, אבער למעשה מ'רעדט דאך דא פון א liquid, so liquid וואלט געדארפט ארויפשפרינגען צו א ראשון. יעצט אז איך האב א ראשון, ראשון קען גיין מטמא זיין חולין צו מאכן צו א שני, קען מאכן תרומה צו א שלישי. אויב אזוי פשט איז די וואס די די לאמיר זאגן oil וואס ליגט דא אין דעם פאס, אויב איז עס טאקע א ראשון, איז ער טמא, טמא מיינט ווייטער נישט פסול, ס'מיינט טמא, ער איז בכח צו גיין מטמא זיין אנדערע זאכן. און אויף דעם זאגט דער מענטש זאלסטו וויסן, שמרתיה מדבר המטמא. איך האב אכטונג געגעבן אז א ראשון אדער א שני זאל נישט גיין אנרירן דעם פאס. דאס הייסט דער oil וואס ליגט דא אינעווייניג זאל נישט ווערן טמא, לאמיר זאגן די עפל וואס ליגט דא אויפן זייט, וואס ער איז אדער א ראשון אדער א שני, זאל נישט אנרירן דעם oil דא אינעווייניג. ווייל אויב וואלט עס יא אנגערירט, וואס וואלט געשען? די oil וואלט געווארן טמא, אבער ס'שפרינגט ארויף און ס'ווערט א ראשון. איז ער בכח ווייטער גיין מטמא זיין אנדערע זאכן. און דאס האב איך אכטונג געגעבן דאס זאל נישט געשען. און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא, טהורה מלטמא. די content פון דעם פאס קען שוין נישט גיין מטמא זיין א צווייטע זאך. נאר וואס? וואס איך האב נישט אכטונג געגעבן איז ולא מדבר הפוסלה, נישט פון א זאך וואס קען דאס פסל'ן, דאס מיינט ס'איז טמא אבער עס קען נישט גיין מטמא זיין אנדערע זאכן. אין אנדערע ווערטער, איך האב נישט אכטונג געגעבן אז דער oil דא אינעווייניג זאל נישט ווערן קיין שלישי. עסטו פרעגן א מינוט ווי אזוי קען עס ווערן שלישי? אזוי ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט. אז די טבול יום וואס ער איז א שני רירט אן די אויל, ווערט די אויל יעצט נישט קיין ראשון נאר ס'פאלט אראפ צו שלישי, דער שלישי איז פסול דאס הייסט ער קען נישט גיין ווייטער מטמא זיין ווייל ווייטער ווי שלישי גייט עס נישט, איז פארדעם איז די הלכה יעצט זאלסטו וויסן, מטמא זיין צווייטע זאך קען עס נישט, פארדעם זאג איך דיר טהורה מלטמא. איז עס אבער טהור? ניין ס'איז אסורה לאכול, ווייל למעשה איז עס א שלישי ווייל קען זיין א טבול יום האט עס אנגערירט, אויף דעם האב איך נישט אכטונג געגעבן. דאס הייסט האלב האב איך אכטונג געגעבן, האלב האב איך נישט אכטונג געגעבן. און פון דעם פארשטייסטו זייער גוט יעצט וואס די דין איז. יעצט לאמיר אמאל צוריק גיין צו אונז. דאס הייסט די ברייתא זאגט אונז זאלסטו וויסן, דער מענטש האט געהאט א פאלשע כוונה, ער האט געמיינט ס'איז ס'איז וויין, למעשה האט זיך אויסגעשטעלט אז דאס איז אויל, זאג איך האסט נישט קיין שום פראבלעם, דו האסט עס נאר האלב אכטונג געגעבן, יא ס'איז פיין, די חלק וואס דו האסט אכטונג געגעבן איז okay, איי דיין מחשבה געווען פאלש? יא דאס שטערט קיינעם נישט. און אויב אזוי ווייטער פון די ברייתא זעה איך ווייטער די קשיא אויף וואס מ'האט פריער געהאט געלערנט. אונז זעמיר געקומען מיט א חידוש, ווען א מענטש האט א כוונה אויף א פאלשע זאך, אה, דיין שמירה העלפט גארנישט. פון די ברייתא זעה איך ווייטער, אויפן חלק אויף וואס האט אכטונג געגעבן, האט געהאלפן די שמירה. איך געטראכט פון א צווייטע זאך, איך האב געמיינט ס'איז וויין למעשה געווען אויל, דאס שטערט קיינעם נישט. און אויב אזוי די קשיא איז ווייטער א שטארקע קשיא. נאר די גמרא האט דא מחדש געווען א אינטערעסאנטע זאך. די גמרא האט דא מחדש געווען אז א מענטש קען זאגן, איך האב אכטונג געגעבן נאר לגבי דעם, לגבי די סארט טומאה האב איך נישט אכטונג געגעבן. איך האב איין זאך, איך האב איין קוואסט דא, מיט די אויל אינעווייניג. די חלק האב איך אכטונג געגעבן, דאס נישט. און אויף דעם פרעגט די גמרא מי איכא נטירותא לפלגא, איז דא אזא מושג האלב געב איך יא אכטונג האלב געב איך נישט אכטונג? און אויף דעם זאגט די גמרא יא אין, ס'איז דא אזא זאך. און איך וועל דיר ברענגען א ראיה. והתניא אונז האבן טאקע געלערנט אין א ברייתא, הושיט ידו בסל, והסל על כתפו. א מענטש גייט ארום מיט א סל, וואס אינעווייניג אין דעם סל איז דא דארטן תאנים, וואס איז פשוט'ע חולין. און נאך א זאך והמגריפה בתוך הסל. אינעווייניג אינעם סל איז דא דארטן אזא קליינע shovel, מיט דעם shovel האט מען האט מען געשפאלטן, כאילו אז איך האב געהאט תאנים וואס האבן געקלעבט צוזאמען, איך האב דאס גענוצט זיי צו separate ן, איך האב ארויסגענומען פון מיין קאלעך אויוון האב איך ארויסגענומען די שמוץ פון דארטן, דאס איז געווען דעם קרבן מיט וואס ער גייט ארום דעם. יעצט והיה בלבו על הסל, ער גיט אכטונג געבן אויפן סל, ער געב אכטונג עס זאל נישט ווערן טמא. ולא היה בלבו על המגריפה, די קליינע shovel וואס איז געווען דא, אויף דעם האט ער נישט אכטונג געגעבן. איז די הלכה, הסל טהור, והמגריפה טמאה. די סל אליינס, און אוודאי די פרוכט וואס איז אינעווייניג, דאס איז אלעס טהור. די מגריפה, די shovel, דאס איז טמא. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ווי קען דאס זיין? הסל טהור? וואס די סל איז טהור? לאמיר דעם קארב אליינס, לאמיר פאר מען פארגעסט וואס איז אינעווייניג אינעם סל, די סל אליינס, דאס איז טהור? תיטמא המגריפה לסל, פארוואס קומט נישט דער מגריפה די shovel וואס דו זאגסט איז טמא, זאל דאס גיין מטמא זיין דעם סל? פארוואס זאג איך דאס נישט? אה, זאגט די גמרא זייער פשוט, ווייל אין כלי מטמא כלי. א כלי וואס איז נישט קיין אב הטומאה, קען נישט גיין מטמא זיין א צווייטע כלי, ווי מיר ווייסן דאך, א כלי קען נאר אראפפאלן ביז א ראשון, so איין כלי קען נישט מטמא זיין די צווייטע. איז פארדעם, צו מורא האבן אז די מגריפה איז א אב הטומאה, דאס האב איך נישט מורא, ווייל ער האלט זיך אין די האנט, איך ווייס פונקטליך ווי אז א מעסער האט עס נישט צוגערירט, so אב הטומאה איז דאס נישט געווען. נאר וואס, די טומאה לאמיר זאגן א ראשון, אה, א ראשון קען נישט מטמא זיין א צווייטע זאך, אין כלי מטמא כלי, און פארדעם זאלסטו וויסן די סל אליינס, דאס איז okay. נאר פרעגט די גמרא וליטמא מה שבסל. דו ווייסט וואס אזוי, איך פארשטיי פארוואס מיין מגריפה, איך האב נישט געטראכט פון דעם, איך האב נישט אכטונג געגעבן אויף דעם, פיין ס'איז טמא. איך פארשטיי פארוואס די סל איז טהור, ווייל אין כלי מטמא כלי. אבער די פייגן וואס ליגן דא אינעווייניג, פארוואס זענען זיי נישט טמא געווארן פון די מגריפה וואס איך האב דא? אמר רבינא זאגט רבינא, ווייל דא רעדט מען פון אזא סארט פאל, באומר שמרתיו מדבר שמטמא ולא מדבר הפוסלו, ווייטער די מענטש ער גיבט האלב אכטונג און האלב נישט אכטונג, זאגט ער אזוי, כ'האב אכטונג געגעבן אז דער מגריפה, דער shovel זאל נישט ווערן טמא מדבר שמטמאו, הייסט כ'האב אכטונג געגעבן ער זאל נישט זיין קיין אב הטומאה, כ'האב אכטונג געגעבן ער זאל נישט זיין קיין ראשון לטומאה, דאס הייסט, העכסטנס וואס די מגריפה איז, איז אפשר א שני לטומאה. מיר באלד זעהן ווי בכלל קען א כלי ווערן א שני לטומאה. דאס הייסט אזוי, דער זאל קענען אליינס גיין מטמא זיין די פרוכט קען איך נישט, ווייל חולין קען נאר פאלן ביז צו א שני, כדי דער זאל ווערן א שני מוז מיין מגריפה זיין א ראשון. so ער זאגט ניין אויף דעם האב איך אכטונג געגעבן, כ'האב אכטונג געגעבן זאל נישט זיין קיין אב הטומאה, כ'האב אכטונג געגעבן זאל נישט ווערן קיין ראשון לטומאה, און פארדעם האט עס נישט געהאט די כח צו גיין יעצט מטמא זיין מיין חולין און צו מאכן פון דעם א שני. זאלסטו אבער וויסן ולא מדבר הפוסלו. פון וואס איך האב אבער נישט אכטונג געגעבן איז געווען אז די כלי זאל נישט ווערן א שני. עס קען זיין טאקע די כלי איז געווען א שני. וועסטו מיר פרעגן איין מינוט וויאזוי קען א כלי ווערן א שני? אונז האבן דאך אייביג געלערנט. אז די כלי איז נארמאל א ראשון, ביז א ראשון קען גיין א כלי נישט ווייטער. אויף דעם דארף מען ווייטער אריינברענגען א נייע קאנצעפט, אז ווען א כלי פאלט אויף דעם liquid, וואס דער liquid איז א ראשון, זאלסטו וויסן איז די וואסער, די any liquid וואס זאל זיין אויף די כלי, קען מאכן פון דעם כלי א שני. און פאר דעם זאגט דער מענטש אזוי, איך האב אכטונג געגעבן, זאלסטו וויסן, די shovel איז נישט קיין אב הטומאה, איך האב אכטונג געגעבן זאל נישט זיין קיין ראשון לטומאה, ס'קען אבער יא זיין אז ס'איז געווארן א שני, אז ס'איז געווען נאס, ס'האט קאלע געמאכט, ס'הייסט ס'האט טמא געמאכט מיין shovel, מיין shovel איז געווארן א שני. יעצט היות מיין פרוכט דא אינעווייניג איז דאך נאר חולין, חולין קען נישט פאלן ווייטער צו שלישי, אויב אזוי איז דאס טהור. און פאר דעם פארשטיי איך ווייטער זאלסטו וויסן. דער מענטש האט אכטונג געגעבן, האלב האט אכטונג געגעבן, האלב האט ער נישט אכטונג געגעבן, און ס'איז פיין. איז פאר דעם זאלסטו וויסן די shovel אליינס איז טמא, די סל איז טהור, און זאלסטו אויך וויסן די פרוכט אינעווייניג איז טהור. זעה איך דא ווייטער דער מענטש האט געהאט איין חפץ, די shovel, האט ער אכטונג געגעבן אויף כלפי דעם טומאה, און כלפי דעם האט ער נישט מקפיד געווען. זעה איך ווייטער אז ס'איז דא א שמירה לפלגה, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט. נאר די גמרא גייט יעצט צוריק צו אונזערע פראבלעם, די גאנצע זאך האב איך נאך נאר געברענגט ווייל אין אונז האבן אויפגעקומען מיט א נייע קאנצעפט ביי די קליידער, סיי ווען די מענטשן האבן די שבת'דיגע קלייד שוין ס'דא די וואכעדיגע קלייד, סיי ביי די צוויי פרויען וואס זענען געגאנגען די בית המרחץ האבן דארטן געזאגט זיי האבן געהאט די שמירה אויפן פאלשע זאך, העלפט נישט זייערע שמירה. פרעג איך למעשה מכל מקום קשיא, למעשה פון דא זעה איך, דער מענטש האט אכטונג געגעבן אויף א פאס וואס ער האט געמיינט איז וויין, למעשה האט זיך עס אויסגעשטעלט אז ס'איז oil, און איך זאג דיר די שמירה כלפי וואס האט אכטונג געגעבן, איז דאס א גוטע שמירה? איי די מחשבה געווען א פאלשע? וועם שטערט עס? ער האט אכטונג געגעבן. און פאר דעם פרעגט די גמרא מכל מקום קשיא, די די גאנצע מהלך וואס מען האט פריער געגאנגען, דיין פאלשע מחשבה העלפט נישט, איז לכאורה אפגעפרעגט פון דא. און די גמרא גייט ווייטער, ועוד מוסיף רבה בר אבוה, און רבה בר אבוה גייט יעצט פרעגן אויף אלע דריי statements וואס מען האט פריער אנגעהויבן. דאס הייסט סיי ווען זיין שאלה איז נאר אפגעפאלן, סיי די מענטש האט גענומען די פאלשע קלייד אויף שבת צו וואכן, און סיי די פרויען וואס האבן זיך געטראפן דארט בבית המרחץ. לאמיר פרעגן אויף די אלע דריי. זאגט ער, לאמיר דיר דערציילן אזוי, מעשה באשה אחת שבאת לפני רבי ישמעאל, קומט עפעס א פרוי פאר רבי ישמעאל, ואמרה לו, זי האט געזאגט צו אים, רבי, בגד זה ארגתיו בטהרה, זעסט איך האב דא עפעס א בגד, איך אליינס איך האב עס גענייט בטהרה, ולא היה בלבי לשמרו בטהרה, איך האב אבער נישט אינזין געהאט אויף אכטונג צו געבן ס'זאל זיין בטהרה, דאס הייסט איך ווייס, איך ווייס פונקטליך ווי עס איז געווען, איך ווייס אז דאס איז קיינמאל נישט געווארן טמא, עס איז נישט געקומען אין קאנטאקט מיט טומאה, נאר עס מיר פרעגן האב איך אכטונג געגעבן אויף דעם, האב איך טאקע אין קאפ געהאט אינזין געהאט איך קען אכטונג געבן בטהרה? ניין אין מיין הארץ האב איך גארנישט געהאט, ולא היה בלבי לשמרו בטהרה. פרעגט זי עס איז דאס טהור צו איז דאס טמא? און מתוך בדיקה שהיה רבי ישמעאל בודקה, איך וואלט געמיינט צו זאגן okay, זי זאגט קלאר זי ווייס, איז דאס okay. למעשה רבי ישמעאל האט זי אויסגעפרעגט, און אמרה לו האט זי אים געזאגט, עס כלבין עשירה זאגט זי, אה רבי איך געדענק אז נידה משכה עמי בחבל, אז די די מאשין צו וואס מען האט נאר גענוצט צו מאכן אריגה, ס'איז געווען עפעס א חבל וואס איז אנגעבינדן געווען צו דעם, און א נידה האט געגעבן א שלעפ די מאשין, נישט נישט די די cloth דא וואס מען האט דא געמאכט די בגד דאס איז זיכער טהור, נאר די מאשין מיט וואס מען האט מיט וואס מען האט געמאכט די אריגה, איז געווען עפעס א חבל און דאס קען זיין אז די נידה האט עס געשלעפט אויף דעם. ווען די נידה זאל שלעפן די מאשין, בשעת ווען די בגד איז אויפן מאשין. יעצט וויבאלד די בגד איז שוין געווען א size אז ס'קען שוין מכשיר זיין לקבל טומאה, ס'קען שוין ווערן טמא, איז דאס וואס זי שלעפט, די שלעפן מאכט עס טמא. האט ער געזאגט צו זי, אה זעסט, ס'איז טמא. דא זעה איך שוין ווייטער אין אמר רבי ישמעאל, כמה גדולים דברי חכמים שהיו אומרים בליבו לשמרו טהור, אין בליבו לשמרו טמא. דא זעה איך ווי די חכמים קלוג זענען זיי געווען וואס זיי האבן געזאגט אייביג, אז ווען דו גיבסט אכטונג דיין הארץ איז געווען אויף דעם, אה זאלסטו וויסן ס'איז טמא, ס'איז טהור. ווען דיין הארץ איז אבער נישט אויף דעם אכטונג צו געבן, איז עס טמא. און דו וואלסט געמיינט פון אויבן אויף, הע וואס רעדסטו, וואס האקסט אין קאפ אריין? זאל ווערן טמא? זי ווייסט אז ס'איז נישט געווארן טמא. אבער זעסט דאך נאכדעם וואס האט אריינגעקראכן אין קישקעס, האט ער באמערקט אה זי איז דארטן. איז זעה איך ווי חכמים'ס ווערטער זענען מדויק. א מענטש מוז זיין ליבו אויף דעם, ווען ס'איז נישט ליבו אויף דעם זאלסטו וויסן איז עס טמא. אזוי ענליכע מעשה, שוב מעשה באשה אחת שבאת לפני רבי ישמעאל, אמרה לו רבי, מפה זו ארגתיה בטהרה, איז די מפה דא? ס'איז געווען די אריגה געווען בטהרה, ולא היה בלבי לשומרה, אבער למעשה איך האב נישט אכטונג געגעבן זאל זיין די כאילו זאל זיין בטהרה גאנצע צייט. זעלבע זאך געשען נאכאמאל, ומתוך בדיקה שהיה רבי ישמעאל בודקה, אמרה לו האט זי געזאגט צו אים אה, עס קען עפעס יא זיין א פראבלעם ווייל רבי נימא נפסקה לי, אמאל איז געווען אזא פאדעם האט זיך אפגעהאקט, וקשרתיה בפה, יעצט איך ווייס ס'איז געווען נאך פאר די cloth איז געווען ג' על ג' אצבעות כדי עס זאל ווערן טמא, אבער האט ער געזאגט איין מינוט, די נידה זי האט עס געמאכט דעמאלס מיטן מויל האסטו עס עפעס צוזאמגעבינדן די פאדעם און דו ביסט געווען א נידה דעמאלס, קען דאך זיין אז די שפייעכץ איז נאך געווען נאס. ווען די קלייד איז שוין געווארן ג' על ג' אצבעות. אויב אזוי קומט דאך אויס די בגד איז א טמא'נע מפה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, נע, ס'איז טמא. איז ווייטער אמר רבי ישמעאל, כמה גדולים דברי חכמים, שהיו אומרים בליבו לשומרו טהור, אין בליבו לשומרו דעמאלס איז עס טמא. איז על כל פנים וואס איך זעה דא פון די ביידע מעשות איז, די ווארט איז, וואס האסטו געהאט אין זינען? אז דו האסט אינזין געהאט צו אכטונג געבן, איז דאס טהור. אז דו האסט נישט אינזין געהאט צו עס אכטונג געבן, איז עס טמא. אינזין געהאט מיינט אבער נישט, איך האב אינזין געהאט פונקט דאס. איך האב אכטונג געגעבן אויף די חפץ. ס'איז א שבת קלייד צו א וואכן קלייד? איך געב אכטונג מיט וואס איך גיי. אה, שפעטער האט זיך ארויסגעשטעלט דאס איז מיין שבת רעקל. נו, פיין, דאס איז שבת רעקל, איך האב דיך אכטונג געגעבן. די זעלבע די צוויי פרויען, זיי גייען אין בית המרחץ. זי האט געמיינט ס'איז איר קלייד האט זי אכטונג געגעבן. שפעטער איז זי געוואר געווארן ס'איז די חבר'טע'ס קלייד. וועמען שטערט עס? אין איר הארץ, אין איר ליבו, האט זי דאך אכטונג געגעבן אויף דעם. אויב אזוי פארוואס זאל זאל דאס זיין טמא? די זעלבע זאך דא אויכעט, מיין שאל פאלט אראפ, איך האב נישט געהאט קיין היסח הדעת פון דעם, איך האב געבעטן נאר הייב עס מיר אויף, איז פארוואס אויף איינמאל דא היסח הדעת זאגסטו אה, ס'איז טמא, פארוואס? מיין הארץ איז דא געווען, איך האב אכטונג געגעבן אויף דעם א גאנצע צייט, אויב אזוי פארוואס זאל עס נישט זיין טהור? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, בשלמא לרבי אלעזר בר צדוק, לאמיר דא צוריק גיין די אלע פעלער מ'וועט אלעס גיין פארענטפערן איינס נאך איינס. די מעשה מיט רבי אלעזר בר צדוק מיט די צוויי פרויען די בית המרחץ, קען איך דיר ענטפערן אזוי, כל אחת ואחת אומרת חברתי אשת עם הארץ, ומסיחה דעתה מינה. דאס הייסט אזוי, לעולם ביסטו טאקע גערעכט, ווען איך מאך א טעות, דער טעות אליינס דאס איז נישט קיין סיבה צו זאגן זאכן ווערן טמא. און דו ווילסט פארשטיין פארוואס ביי די צוויי קליידער וואס די פרויען האבן זיך אויסגעטוישט איז געווארן טמא, איז נישט ווייל מיין כוונה איז געווען אויף מיין קלייד, למעשה האט זיך אויסגעשטעלט אז ס'איז מיין חבר'טע'ס קלייד. די פראבלעם איז געווען דארטן, אז בשעת מעשה ווען איך טראג דעם קלייד, און שפעטער כאפ איך אוי וויי, ס'איז בכלל נישט מיינס, ווער האט מיינס? אה די חבר'טע, נעה זי געט דאך נישט אכטונג. אבער אזוי וואס האב איך אכטונג צו געבן? איז איך האב יעצט היסח הדעת אויפן קלייד וואס איך האב אן, און איך ווייס אה איך געב אויף, און די חבר'טע טוט די זעלבע זאך, אוי וויי, מיין קלייד ליגט ביי מיין חבר'טע, זי האט חשש, ווייסט וואס, פארגעסן. די גאנצע זאך איז אין בטל ומבוטל, און פארדעם יעדער איינער פאר זיך הערט אויף אכטונג צו געבן, איז דאס געהעריגע היסח הדעת. און אויב אזוי אוודאי פארשטיי איך יעצט פארוואס ס'איז געווארן טמא. נישט ווייל איך האב געהאט פאלשע כוונה, ווייל דו האסט אויפגעגעבן דיין שמירה. האסט אויפגעגעבן דיין שמירה, אוודאי איז עס געהעריגע היסח הדעת, און אויב אזוי אוודאי ווערט עס טמא. אזוי אויך לרבי יונתן בן עמרם, לפי רבי יונתן בן עמרם, וואס ער רעדט דארטן פון די קליידער וואס מ'האט אויסגעטוישט, ער האט געמיינט אינעם וואכנדיגע קליידער, האט זיך אויסגעשטעלט די שבת'דיגע קליידער, האסטו געמיינט די סיבה איז אויך ווייל ער האט זיין כוונה געווען אויף שבת און למעשה ער טראגט אויף וואכן, זאגט ער אויך נישט דאס איז די סיבה, כיוון דכלים דשבת עביד להו שמירה טפי מסיח דעתיה מינייהו. די וועג וואס א מענטש געבט אכטונג אויף שבת קליידער איז מער ווי וואכן קליידער. און פאר דעם אזוי כאפט ער זיך, איך האב נאר אכטונג געגעבן אויף א level פון וואכן קליידער. אז ס'שטעלט זיך אויס מיין שבת קליידער, איי וויי. מיין מיין ס'איז נישט געווען די ריכטיגע כוונה, ס'איז נישט געווען די ריכטיגע שמירה, נישט די זעלבע level. פאר מיין שבת קליידער וואלט איך מער אכטונג געגעבן. איז ווייטער האט ער דא א היסח הדעת, אה די היסח הדעת מאכט זאל ווערן טמא. ס'איז נישט ווייל איך האב געטראכט פון א צווייטע זאך, ס'איז פשוט ווייל די level וואס מען expect פאר א שבת קלייד האסטו דא נישט געהאט. אז דו האסט עס נישט אויב אזוי איז דאס טמא. אזוי אויך אלא רבי יונתן, וואס ער איז רבי יונתן בן אלעזר וואס זיין שאלה איז אראפגעפאלן, נעביד להו שימור בידא לחבריה, איין מינוט וואס און וואס וועסטו דא ענטפערן? איך שטיי דא לעבן מיין חבר, ער האט עס אויפגעהויבן פאר מיך, נו וואס איז די פראבלעם פארוואס איך האב דאך געטראכט פון דעם, אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן חזקה אין אדם משמר מה שביד חברו. זאגט ער ניין. די חזקה איז אז א מענטש געבט נישט אכטונג, אין אדם משמר מה שביד חברו. דאס מיינט צו זאגן, ווי רש"י באמת איז עס מסביר גלייך אין אנהייב. זאגט רש"י אזוי, ווען איך געב עס פאר יענעם, דער וואס הייבט עס אויף פאר מיך טראכט איין מינוט, מיין חבר ער האט מיר נישט געפרעגט צו איך בין טהור צו איך בין נישט טהור, ער בעט מיר סתם איך זאל עס אויפהייבן, ווער זאגט איך בין טהור, אה, ס'גייט אים נישט אן. אויב אזוי איז דא גלייך געווען היסח הדעת. דאס הייסט יענער געבט נישט אכטונג אויף מיינס א זאך, אפילו יענער איז באמת א מענטש וואס געבט אכטונג, אבער די מינוט וואס ער הייבט עס אויף פאר מיך, און ער expect נישט אז איך זאל אכטונג געבן, אויב אזוי זאלסטו וויסן די גאנצע זאך איז בטל מבוטל. און דאס זאגט רש"י דא אויבן, רש"י תמיה, וואס רש"י זאגט אונז לקמן מפרש טעמא חזקה אין אדם משמר מה שביד חברו, לפיכך היא לא שמרה ביד חברו, פארוואס? וגם זה שנתנה לו לא היה חש לשומרה, דמימר אמר, כיוון שאמר לי תנה לי, והוא אינו יודע אם טמא אני, אם טהור, איז לא חש לטהרתה. פאר דעם ויש כאן היסח הדעת, און פאר דעם זאלסטו וויסן די היסח הדעת מאכט אלעס קאלע. און פאר דעם זאגט די גמרא צוריק ווי מען האט אנגעהויבן צו פרעגן, אוואדע, ווען איך האב פשוט פאלש כוונה אויף א זאך, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. ווי מען זעט ביי די פאס, ער האט געמיינט וויין, אויל, מאכט נישט אויס, דאס מאכט נישט קאלע. היסח הדעת פארלירן דאס איז יא א פראבלעם. און פאר דעם זאגט די גמרא דא האסטו די פראבלעם פון חזקה אין אדם משמר מה שביד חברו. אויף דעם פרעגט די גמרא ולא דאס טאקע אזוי וואס? מענטשן האבן נישט פאר יענעם? פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס הייסט? די מינוט יענעם האט א זאך פאר מיך איז אלעס פארלוירן? והא תניא אונז האבן דאך געלערנט הרי שהיו חמריו ופועליו טעונין טהרות. לאמיר זאגן מ'האט געהאט דא געהאט א מעשה, ווייסט מ'האט געהאט דארטן די donkeys, די אייזלעך, וואס מ'לייגט ארויף אויף זיי וויין וואס איז געווען אין פעסער, וועלכע פעסער? אוודאי נישט קיין האלץ, נאר מ'רעדט דארט פון כלי חרס, וואס כלי חרס פון דרויסן קען נישט ווערן טמא, און עם הארצים לייגן יעצט ארויף די כלי חרס אויף די בהמות, אויף די חמורים ארויף. איז די הלכה איז זאלסטו וויסן אף על פי שהפליג מהן יותר ממיל, אפילו די באלעבאס איז שוין אוועק געגאנגען מער ווי א מיל, מער ווי 2000 אמות אוועק פון דארטן, זאלסטו וויסן טהרותיו טהורות, ס'איז אלעס טהור אלעס איז פיין און וואויל. דאס הייסט נאכאמאל, די עם הארץ, באמת ער האט א דין פון טומאה. נאר וויבאלד מ'רעדט דא פון א כלי חרס, כלי חרס קען נישט ווערן טמא פון דרויסן, ס'קען נאר ווערן טמא אויב איך לייג אריין מיין פינגער. אויף דעם זאגט ער זאלסט וויסן, איך האב נישט מורא זיי גייען אריינלייגן זייער פינגער, זיי ווייסט דאך נישט ווי די באלעבאס איז, אפילו ער גייט אוועק אויף 2000 מייל, מיל זאלסטו וויסן ארויס אויף תורות. אבער ואם אמר להם, אויב זאגט ער זיי אבער קלאר, לכו, ואני אבוא אחריכם, עטס גייטס שוין, גייטס מיט די פעסער, איך וועל ענק נאכקומען. א כיוון שנתעלמו עיניו מהן, וויבאלד די באלעבאס קען שוין מער נישט זען, טהרותיו טמאות, דעמאלס ווערט אלעס טמא. אין אנדערע ווערטער, מיינע זאכן ליגן אין יענעמ'ס האנט, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. זע איך דאך פון דא, דו האסט מיר יעצט געזאגט מיטן שאל, ווען מיין זאך ליגט ביי יענעמ'ס אין האנט יענער נישט מקפיד די גאנצע זאך איז פארלוירן. דא זע איך ניין. איך געב איבער פאר מיינע ארבעטערס, מיינע ארבעטערס זענען עם הארצים, ס'איז אלעס okay, ס'ווערט נישט טמא. וואס טוט זיך דא? און אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי שנא רישא מאי שנא סיפא? רשי זאגט מיר נישט גורס די ווערטער. על כל פנים, וואס האט עס דא מיט ווי איך בין, וואס ווי ווען? לכאורה אויב מיינס א זאך ליגט ביי יענעם, וואלט עס געדארפט ווערן טמא. ווי קען זיין אזא סארט פאל, איך זאג ס'איז אלעס ווייטער טהור. אלא מאי, ס'איז דא אזא מושג, איך געב איבער מיינס א זאך צו יענעם, עס איז נאך אלץ okay, איך קען עס מקפיד זיין, איך קען אכטונג געבן אפילו עס ליגט אין יענעמ'ס האנט. איז אמר רבי יצחק נפחא, זאגט רבי יצחק נפחא, ניין, איך וועל דיר פארענטפערן. לעולם זאלסטו וויסן, מיינס א זאך וואס ליגט ביי יענעם אין די האנט איז נישט טמא. איי די רישא, פארוואס זאגסטו אין די רישא ס'איז okay? ווייל דארטן רעדט מען במטהר חמוריו ופועליו לכך. ער האט דא געמאכט זיכער אז אלע זיינע פועלים, הגם זיי זענען עם הארצים, ער האט זיי אלע גע'טובל'ט פארדעם. זענען זיי גע'טובל'טע מענטשן זענען זיי דאך טהור. און פארדעם אז זיי זענען טהור און זיי האנדלן דא מיט וויין, יא וואס איז די פראבלעם? לייגט איינער אריין א פינגער, זיי זענען דאך טהור, אויב אזוי איז נישט קיין שום פראבלעם. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, אי הכי סיפא נמי, אה דו זאגסט מיר זענען אלע געווען אין מקווה זענען אלע טהור, אויב אזוי אז דער בעל הבית זאגט פאר זיי, יעצט גייטס איך וועל נאך נאכקומען, נו זיי זענען דאך געווען אין מקווה, אויב אזוי וואס איז די פראבלעם? זאלן זיי גיין, פארוואס זאג איך אויף איינמאל יעצט אז אלעס איז טמא? זאגט די גמרא ניין, אין עם הארץ מקפיד על מגע חברו, ביסט גערעכט טאקע אז דער ארבעטער אז ער לייגט אריין זיין פינגער, עט עס טאקע זיין נישט קיין שום פראבלעם ווייל ער איז געווען אין מקווה, איך האב אבער מורא אפשר א חבר פונעם עם הארץ עט דא צוקומען, עט אריין לייגן א פינגער אינעווייניג. זאגט די גמרא אה וואס דו האסט מורא די חבר עט קומען, אויב אזוי הכא רישא נמי, שכוח, דיין ארבעטער איז געווען אין מקווה, און דו זאגסט מיר דער בעל הבית נאך אין געגנט, אבער איין מינוט, אז א פרעמדע מענטש קען קומען אריינלייגן א פינגער, און דער ארבעטער וועט נישט מקפיד זיין אויף דעם ווייל ער כאפט דאך נישט פונקטליך וואס ווי ווען, איז דאס א פראבלעם, פאר דעם די סיפא זאגסט מע ס'טויגט נישט, איז הכא רישא נמי. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, בבא להם דרך הקלתן. מ'רעדט דא אין די רישא אין א פאל וואס דער באלעבאס איז טאקע נישט צווישן ארבעטערס, נאר ער האט א וועג וואס דער ארבעטער קען נישט נאכקוקן אויפן באלעבאס ווי ער איז, אמאל דער באלעבאס קען פשוט קען turn up פון אזא sidewalk, פון א side פלעצל, פון די צייט קען ער אריינקומען אויף איינמאל, דאס הייסט ער קען דא פלוצלינג זיין. איז פאר דעם דער ארבעטער וואס ער איז טהור, so דער ארבעטער זאל אריינלייגן א פינגער האב איך נישט מורא, דער ארבעטער זאל ברענגען א פרעמדע מענטש און לאזן אריינלייגן א פינגער, דער ארבעטער האט מורא דאס צו טון, ווייל דער באלעבאס קען turn up any day דא, און any second קען ער אנקומען דארטן, איז דער באלעבאס געבט נישט קיין warning פארן ארבעטער, האט דער ארבעטער מורא, האב איך נישט מורא פאר דעם. פרעגט מיר איין מינוט, אי הכי סיפא נמי, אויב מען רעדט שוין אזא פאל, אז פלוצלינג קען דער בעל הבית דא אנקומען, איז אפילו זאג פאר די ארבעטער עטס גייטס כ'וועל נאכקומען, אויב קען ער דא ערגעץ suddenly אנקומען, וואס איז די פראבלעם? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ווייל כיוון דאמר להו לכו ואני אבא אחריכם, אז ער זאגט זיי קלאר, איך גיי ענק נאכקומען, אפילו ער קען דא, ער קען מאכן surprise visit, אבער למעשה וויבאלד ער האט זיי שוין געזאגט לכו ואני אבא אחריכם, מיסמך סמכא דעתייהו, ווערן זיי שוין relaxed, אה דער בעל הבית האט אונז געזאגט, ער איז מסתמא ערגעץ כ'ווייס נישט וואו, ער וועט נישט קומען די מינוט, קען א חבר קומען, קען א חבר אריינלייגן א פינגער, איז פאר דעם זאגט מען די סיפא זאלסטו וויסן, ס'איז טמא, די רישא זאגט מען ס'איז טהור ווייל די ארבעטער האט מורא, און פאר דעם לאמיר צוריק גיין וואו מיר שטייען דערווייל, נישט דערווייל, דאס הייסט מיט דעם זאגט די גמרא, זאלסטו וויסן, אין אדם, ווי די לשון הגמרא געווען. אין אדם משמר מה שביד חברו, איך קען נישט אכטונג געבן אויף א זאך וואס ליגט מיין חבר'ס האנט, פאר דעם זאלסטו וויסן טאקע מיין שאל, איך האב אויפגעגעבן, מיין חבר האט אויך אויפגעגעבן, ווייל ער מיינט אז איך בין נישט מקפיד און איך קען נישט מקפיד זיין א זאך וואס ליגט ביי אים אין די האנט יעצט. איי די מעשה? די מעשה שטימט אויך מיט דעם. ווי אזוי ארבעט עס אין די רישא ווייל מ'האט אכטונג געגעבן אלע ארבעטער זאלן זיין גע'טובל'ט, plus ער ווייסט די באלעבאס קען דא אנקומען any second, אין אזא פאל איז עס טאקע טהור. אויב אבער דאס איז טאקע נישט געווען דער פאל, זאלסטו וויסן איז עס טאקע טמא, און מיט דעם האבן מיר געענדיגט יעצט די צווייטע פרק פון די מסכתא, הדרן עלך אין דורשין.